Minu barjäärid õppima asumisel olid võib-olla need, et ma kogu aeg leidsin vabanduse, et mul ei ole aega, mul ei ole vajalik koht. Ma sain kogu aeg hakkama, et elus ei, ma ei tunnud seda vajadust, et ma peaksin minema gümnaasiumi ära lõpetama. Ja ma paar aastat tagasi kolisin Haapsallu. Siia kolides ma ei tunnud siin põhimõtteliselt kedagi ja mul oli igav. Ma olin üle nädalati töölt vaba, see tähendas, et mul oli väga palju vaba aega käes. Ja mingi hetk mul tekiski mõte, et aga ma teeksin selle vaba ajaga midagi, et ma läheksin kooli. Ja läksin Haapsalu täiskasvanute gümnaasiumisse, kus mind võeti üli soojalt vastu ja nad innustasid mind tulemagi kooli. Ja ma võtsingi selle otsuse vastu, ma läksingi 11. klassi.